Broadcasting region-wide. This is BBS. Bicol Broadcasting Systems Incorporated, DWLV, 91.9 MHz. Your news and music stations. BBS. Basta Barreta, sigurado. Come here online. Kakampi Network News. Kakampi Network News. Aldo kitang Lunes ngayon, Abril 22, taon 2024, mga tuga marinaga po sa Sendo. Yaro mga kami para ihatod sa Sendo ang mga baretang amay. Mantabayarin sa ramay sa mga kakamping radyo. Live dyan po sa Ringgunara sa Bayekan 99.9 DWEB-FM Kamsur. At abiyaram kita sa Partido 99.3 KM Kakampi Partido. Asin Saraga City, kita po na ang tabayaran sa 91.9 BBS FM. Asin sa FB Live, sa pangalan po Kambilog na Puwersa, ang Kakampi Network News. Kaya barang po, sa Lalo Teknikal, si Ken Palma, hali manigdi sa studio kan Kakampi Kamsur Saraga City. Ako si Jun Bernas. Mahatod ka mga bareta. Ngunyan! Ini ang Kakampi Network News. Mga baretang elot sa Radyo Nasyonal, pinapahali ni Presidente Ferdinand Bumbo Marcos Jr. ang non-tariff barriers sa importasyon ka mga produktong pang-agrikultura. Iyan tangani masiguro ang supply asibasimbagan ang panagos na paglangkaw sa presyo kan mga lokal na barakalon. Sa ilarom kang Administrative Order No. 20, sinusugo kang Presidente kang Pilipinas, ang Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, pati naman ang Department of Finance, napasimplihon ang mga proseso pati pulisiya para sa importasyon ka mga produktong pang-agrikultural. Pinapatutukan ba sa Bureau of Customs ang pag-diskarga as ipagkapanawas kang imported agricultural products basado sa Custom Modernization and Tariff Act. Nakapalaban pa man sa kasuguan ang liwat na pagbuhay sa surveillance team kang gobyerno na mabantay sa importasyon pati distribusyon ka mga imported na agricultural products para mapugulan ang manipulasyon kang presyo as iliba pang klase ng panlalamang kan mga negosyante. Ipinahayag ka sa mga opisyal kang Department of Transportation na pwede maghuros ang presyo kang kada litro kang mga produkto ng petrolyo in kaso magdakol ang mga electric vehicle sa mga tinampo sa nasyon. Sigun ki DOTR, Executive Assistant to the Secretary Johnny Gismondo, bako sarang environmental friendly ang mga e-vehicles, pwede man ining maging potensyal na solusyon sa haluin ng problema ka mga motorista sa langkaw na presyo kang gasolina. Alagad sinabi ni Gismondo na ang pagtulod para sa mas dakol na e-vehicle sa nasyon dapat kontrolon. Urug na asing kadakol na tao ang nai-report na aksidente mientras lunad in mga unregulated na e-strike o e-trike asin man e-bikes. Ito naman pig-report. Ang pagkabawal sa mga tricycle, mga postcard, mga pedicabs, kuliglig, e-bikes, e-trikes asin light e-vehicles sa nasa binding national roads duman sa Metro Manila. Nalag-epekto ka nagtalikod na Lunes, Abril 15, si Presidente Ferdinand Bumbo Marcos Jr. Sa ibang dalado, nagsugo na tawang kinaray palugit sa pagabawal. Kung sa'yo na mga mabalga, dahil na muna titikitan o papamultahon. Nangangapunan man si Senadora Rizal Ontivero sa Philippine National Police na parikasuna ang pag-arestar kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiberoy. Sa sarong pahayag, inaanok ni Ontiveros ang bagong PMP chief na si Police General Romel Francisco Barbel. Siguruhon ang pag-arestar kay Quiberoy na nahampang sa mga kasong arugang sexual abuse, human trafficking, pati naman labor violations. Nasampit pa mga senadora na chairperson ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations and Gender Equality na tuluna ang arrest warrants na ipinaluwas laban sa pastor. Mientras tanto, liwat man ang apunan si Ontiveros sa PNP. Kanselaro na ang firearms license ni Quiberoy as yung mga kapwa akusado kani matapos mag-viral sa social media dahil parang nahaloy ang video as yung litrato kang pastor pati naman ang private army kani. Matandaan ka nagtalagod ng Marso 19, kampirmahan ni Senate President Juan Miguel Subiri ang arrest order laban kay Quiberoy. Kakampi Network News. Kakampi
Network News! Alas 5:11 ang oras ganyan. Sinugulak ang Office of the President and gabos na National Government Agencies suportaran as yung magkasubaro sa implementasyon kan 2024 National Crime Prevention Program. Yan sa pagpirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa Memorandum Circular No. 46 karagtalikod na Abril 18 na tulos na ipinapautob. Basado sa circular, kinakaipuan suportaran kan government agencies as in instrumentalities bagi mga lokal na gobyerno. Ang NCPP kan Department of the Interior Local Government taganing inibagi ba trayumpo karagtalikod na Pebrero 22 sinumpitarta kan DILG kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang propostong pag-implementar kan 2024 NCPP na nabay katuyuan magtaoling cross-cutting strategies para sa salbadong komunidad, magproteher sa diretso ng mga Pilipino as in mabawasan ang mga aktibidades kriminal sa nasyon. Ibinugtakpan kang Palacio Maracanang, National Police Commission bilang lead agency sa implementasyon kang NCPP. Nakaparawan pa man sa circular and finding requirements, nakakartason sa existing appropriations kang magkakarigong mga ahensyas kang gobyerno, pati naman lokal na gobyerno basado sa existing law, mga patakaran as in iba pang regulasyones. Mientras tanto, planong bawasan kang Commission on Elections, COMELEC, ang bilang kang mga party list group na mapartisipar sa May 2025 elections. Inaantinawan doon na ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kunsayin kinakarkulan pwede bawasan isagod sa 130 ang bilang kang party list. Kalitalikod na 2022 elections, nasa 177 na ang nagpartisipar na party list organization. Paliwanag ni Garcia, katuyong kang COMELEC, masiguro na ang mga madalagan, mga pinakakwalipikado. Apura kayan, gusto man ibitaran kang COMELEC ang sobrang laba kang official ballot para sa midterm elections. Nagpapautob naman subot ang COMELEC ng istriktong patakaran sa accreditation ka mga bagong party list para mabawasan ang bilang ka mga madalagan sa eleksyon. Sa presente, nasa 17 party list organization na sana ang natawanan nin accreditation. Ang oras niya mga tugang, alas 5:13 din pag-aga. At siyempo at nabayaran mga live report halis sa luwas. Sinugo na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang gabos ng mga ahensya kang gobyerno at mga alkalde na suportaran ang implementasyon kan 2024 National Crime Prevention Program na may katuyuan na babawasan ang krimen sa Pilipinas. Ini ang barita niya ko sa bagong elot na binasa manong kundigli sa bagong executive order na pinalawas kang presidente kan Pilipinas. Mientras tanto, sa tao kang palagos na paglangkoban sa presyo ng mga produktong petrolyo, pinaparikasan man ka sa nung kongresista ang pagkatawing fuel gas subsidy sa mga driver kang pampublikong transportasyon. Sigun ni House Committee on Appropriations Vice Chairperson at si Makati Congressman Luis Campos. Dapat pigahanda na subot ang pagkapaluwas kang 2.5 billion pesos na subsidy para magibarikas. Oras na abot na ang kinakaipuan na kondisyon. Ngunyan na taon, abuton sa 9.30 pesos kada litro ang itinaas sa presyo kang gasolina asin 6.5 sa diesel. Kung preparado ang pagkapaluwas kang fundo, sinabi ni Campos na magiging barikas ang pagpapadala ng tabang sa mga driver kan jeepney, taxi, tricycle, full-time ride hailing as in delivery service driver. Sigun sa Department of Budget Management, ngayon na taon, iguang nakatagaban 2.5 billion pesos para sa subsidy. Kan sektor ng transportasyon na apiktado kapalagos na pag-ulanto sa presyo kan mga produkto ng petrolyo, pasado sa nakalis na implementasyon kang programa, ang mga driver kan modern jeepney as in UB Express makakasibin ng tig 10,000 pesos na cash assistance. Ang mga driver kan bus, minibus, tall bus, taxi, traditional jeepneys as in ride hailing services tig 6,500 pesos na nakuha. Ang mga delivery rider man nakakuha ng 1,200 pesos as in mga tricycle driver nakakuha ng 1,000 pesos cash. Network News. Oras siya itong niya matugang
15 minutos na makalampas ang oras na alas 5 din pag-aga. Sa iba panditalas ka mga barata niya itong unian. Palito pa mag-aaral sa Lado Nasyonal. Inabiso ang pag-asa o kan Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Service Administration o pag-asa ang publiko na mas nakulpan tubig ang inumon. Aral daw, daramang kang mas nagtitinding init kang panahon. Ini sigun sa pag-asa sa posibilidad na mairistro ng unyalal daw sa 16 na lugar. Kang Pilipinas ang delikadong level kang heat index o dangerous heat index sa huring monitoring kang pag-asa DOST. Pigilauman masakat sa 42 degrees Celsius sa Metro Manila. Mientras tanto, pinakamainit man na 45 degrees Celsius ang heat index sa Roa City. Capiz, 44 degrees Celsius sa Puerto Princesa, Palawan. Asin sa Aburlan, Palawan, baging sa Giwan, Eastern Samar. Nasa 43 degrees Celsius man ang posibleng ma-experiensyan sa Dagupan City, Pangasinan, asin Katarman, Northern Samar. 42 degrees Celsius sa Metro Manila, asin Baknutan, La Union, Aparias, Tugigaraw sa Cagayan, Sangli Point sa Cavite, Ambulong, Talawan, Batangas, San Jose Occidental, Mindoro, Pili Camarines Sur, Iloilo City, asin Dumangas, Iloilo. Ang dangerous heat index nasa pamultalan kang 42 degrees Celsius sa good 51 degrees Celsius na posibleng magdala ni matinding pagkapagal, heat cramps, patilaman, heat stroke sa tao. Ini ang kakabunin Network News. Network News. Oras ko naman tugan, 17 magkalampas ang oras na alas 5 ng pagkaga. Aramong tamo na mag-report magaling kunyan sa labas. 53 anyos na lalaki na kuang gadan. Duman sa Banuan, Kambula, Camarines Sur. Vitalis kayaan sa report ni Junel Cuba. Junel! Ako ang gadaan kan mga miyembro kan Philippine National Police of PNP duman sa Banuan, Kambula, Camarines Sur, ada rung 53 anyos na lalaki. Ini na ko apandang alas 5:30 ni na pagkaga kana Sabado sa barangay San Agustin na pula Camarines Sur. Ministro di ki at napiktima na si Manuel, 53 anyo soltero, kada barangay Sagrada pula Camarines Sur. Na nasambit ang piktima ang natukayan na nakaandusay sa daga. At hindi na diskubre kong kong alias Antonio, 46 anyo presidente ka na UP Campus Luz Panos Laguna na naka sinasabi nga naglalakaw ang nasambit na nga biktima at na Aranisubot sa gate ganda karo sa buhot na pigya lalamayan mada na dadada dumada sa nasabi ng lugar na pinakabistong alyasa Antonio tulus-tulus na nagagad min asistensya sa MDRRMO sa Bula Municipal Health Office and grupo at hindi dikdiya pinagdiklarang dead on arrival kana atinding physician na si Doktora Evangeline na Consolacion kan MSO Bula Camarines Sur na nasambit na nga persona at pangkay kini yaon sa partidismo kan na determine na funeral homes sa agenda pilit Camarines Sur pinagdidetermineran pa mo yan kana mga autoridad kung ano ang kausa kana pagkadaan kana nasambit na ng 53 anyos na lalaki mantang nag-request naman ng autopsia and doktor kana MHO duman sa Banuan kanda pula Camarines Sur tanganing maaraman na ang kausa kan pagkakagaraan kanasambit ng biktima. Para sa Nakampi Network News, Junel Cuba, Kakampi mo. Mientras tanto, sa mga 37 anyos na construction worker sa Ragay, Camarines Sur, nagatubang ning kasong pang-abuso ng minoridad, arestado! Mike Gravito sa report.
Kabisado na kan mga otoridad sa Banuaan kan Ragay, Camarinesur, ang sarong 37 anyos na construction worker na konsideradong rank number 2 municipal most wanted person din sa Banuaan kan Ragay, Camarinesur, na natubang sa kaso ng pang-abuso ni minor de edad. Matapos na ini, ang dagos na ng paluasan mandamiento de arresto kanusgado asin diretso naman matakma kan mga otoridad. Sa report gikan sa PNP Ragay, pasado alas 10:30, duman na sa sitio Sinturisan, Barangay GRS, Ragay, Camarinesur, kan iserbi kan pinagsarumpar sa kan Ragay Municipal Police Station ang mandamiento de arresto na ipinagpaluas kang Regional Trial Court kontra sa persona ni Lemuel Perania, residente kan nasambit ng barangay. Nasambit ng construction worker ang natubang sa paglapas kang Republic Act 7610 o anlay na nagpoprotekta sa mga homines asin man mga kakian. Iguanin piyansa na ipinagtutugot ang West nagkakantidad 200,000 pesos para sa sayang temporaryong libertad. Para sa Kakampi Network News. May grabe ito, Kakampi mo. Kakampi Network News. Kakampi Network News. Oras ko niya matugang alas 5.21 ng pagkamuning. Balik na sa iba pang mga bareta sa Senado Nasyonal. Inabisuan ni dating Senador Leila De Lima si Vice President Sara Duterte na magbutas na sa sayang pwesto bilang Department of Education Secretary asin magbali sa sayang pamilya sa pagbatikos kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o kundi na ron ang anti-administration rallies kung gusto ka rin magtinir bilang miyembro kang gabinete. Ginibo ni De Lima ang pahayag matapos ang sunod-sunod na pagapudan kay Vice President Sara na mag-resign bilang Secretary kan DepEd matapos inimpatikoso ni First Lady Lisa Araneta Marcos. Para kay Dilema, ganun gayo namamangka sa duwang ilog ang Vice Presidente. Balinaw subot na ang loyalty kang Vice Presidente kang Pilipinas yaon sa sayang pamilya na mayo man pakimanong nagpapatikos kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ibong kan mga sinasabing pangapudan para bahali sa puesto ang Happy Ehekutibo. Sa ibang bareta, nagbilog na ng Special Investigation Task Group ang Philippine National Police sa Bulacan. Tanganing imbisigaran ang nangyaring pambabalil asing pagadaan kay Philippine Army Major Dennis Moreno, Kambarangay San Roque, Angat, Bulacan. Napakaraman na kalistino sa AAP RASCOM General Headquarters, si Montero. Sa inisyal imbisigasyon, nasa laog kansayang opisina sa Barangay Barongko, Angat, Bulacan. Si Moreno, kambigla na sanang maglaog ang dinabibistong sospek asin pig para baril ni. Tulos malagdurag ang sospek, doon na ding itom na motosiklo asin naging bupang idalagan sa ospital ang biktima pero inideklara ang dead on arrival. Sa ngunyan, nagpapanagos ang imbisigasyon kan binilog na task force na ganing masusog. Ang yao sa likod kang krimen asin na maditirmineran ang motibo sa panggagadan sa sinambit ng opisyal na soldados. Nasa 140 ang pasyente ang pingirbakuar kan liwat naman magkasulo sa laog kan Philippine General Hospital duman sa Ermita, Manila. Sigun ki Fire Superintendent Leo Andeso, Deputy District Fire Marshal kan Manila Fire Department, parte sa laban kan hospital ang napitaran. Iyo ang dating X-ray room na ginagamit ng unyan bilang bodega ka mga bulong. Napagraban na irinobit na alasambit ng kwarto para gibon storage room. Nagdaraman ng tensyon sa mga pasyente asin hospital staff ang aso na nakalaog sa emergency room kang ospital rason tanganing tulos sa agapan ng mga pasyente. Nagpunang kalayo mga bandang alas 11:16 ng pagkabanggi na sumirikat sa 20 minutos bago idireklara ng fire out. Kan mawara ng aso, sarosaroman ibinalik ang mga pasyente sa emergency room. Dahil pamaditirmeran ang kausa ka ng nangyaring kasulo. Matandaan, kahit talikod ng Marso 13, ngunyan na taon, nagbungkaras man ang kasulo sa sarong ward kang PGETS asin pig-irbakwar ang mga pasyente, mga medical personnel, pati mga empleyado kan silang pit ng hospital. Oras ko niya matugang alas 5.25 ng pagkaga. Kinalampag ka sa rong Health Reform Advocate ang Department of Health, Professional Regulation Commission, pati naman ang Food and Drug Administration, na imbisigaran ang mga doktor na naikipagsabuatan subot sa sarong dakulang pharmaceutical company. Tanganing maipamakal, ansay ng mga produktong bulong karibay ning cash asin mga nagdadarakula o mga darakulao na insentibo.
Sigun ki Dr. Tony Lachon, nakabot sa iya ang informasyon na may mga nagkapin ang doktor ang agresibo na giresita ng brand na bulong. Dawa may kamahalan ni kumpara sa ibang brand na may kapareho sa laman na epekto. Ipinahayag ni Lianchon na ang mga sirim na doktor pwedeng parte kan sarong local pharmaceutical company na sinasabi na kabase hardin sa Philippine Health Center duma sa Quezon City. Basado sa budos kang kumpanya, mga doktor, pila pa invest sa kumpanya as matatawan sinda ng komisyon oras nagresita sinda ng produkto sa sidang pasyente. Ang doktor na may pinakadakulang pabakal, kambulong, tinatawan ng dakulang reward, arog kang cash, kotse, o mamahalo na rilo. Tinawan doon palilyasyon, dapat imbisigaran kang PRC. Mga doktor, narigipagsabwatan sa pharma firm para lang magdelinsya ng dakula. Dapat man subot imbisigaran kan FDA, ang pharma company, na yun ay ikipagsabwatan sa mga doktor. Nagapunan pa man, Senador Pia Cayetano, chair kang Senate Blue Ribbon Committee, na imbisigaran at nasambit ng isyo. Alas 5.26 ang oras niya ito ngunyan. Sa iba pang detalas ka mga baretan niya ito ngunyan. Para ito pa mag-rari sa lado nasyonal, pinaginutan ni Speaker Ferdinand Bartolo Valdez ang paglalansar kang bagong Pilipinas Servicio Payer duman sa Binget. Tara ang 412 milyon na kantidad ng cash assistance as yung mga programa kang gobyerno para tabangan ang may 80 mil na mga residentes. Ang bagong Pilipinas Servicio Payer, yung manang enot naman sa Cordillera Region, asinikad 17 servisyo caravan sa nasyon, target na magdala ng o target na ihatod ang servisyo sa kamus na 82 na probinsya. Kabilugan 261 million pesos na cash assistance, as in 151 million pesos na in-kind assistance, andra kan servisyo payer para sa mga taga-probinsya kan Binget. Kinumpirmarkan Department of Agriculture ang paglangkaw kan ang paglangkaw ng 2 pesos sa kada litro ka o litro kada kilo sa presyo kan regular as in will be rice. Sigun kay Agriculture Assistant Secretary as in spokesman Arnel De Mesa, kumpara sa nakalis na presyo ang kambagas, 50 sa kun 51 pesos kada kilo. Subrekat na sa 50 euro sa kun 52 pesos kada kilo. Ipinahig ni De Mesa na inaara na inda ang rason kang paglangkaw kang presyo. Ulit na nasa harvest season pa mang kinaray, asin dapat tabuha ang presyo kang kada kilo kan baga. Sigun ki Dimesa, dawara nga ni bakundakulang itinaas. Kay puan masusog kung tano nagkakaigwa ng paglangkaw. Nakikipag-order naman sinda sa National Food Authority at sinibapang ahensya kang gobyerno taganing resolveran ng isyo. Nagluwas sa monitoring kan DA ang retail price kan local regular rice nasa 48 pesos kada kilo asin 52 pesos kada kilo. Ang local real meal rice nagdalagan sa 48 sagot sa 55 pesos kada kilo. Local premium rice 51 to 58 pesos kada kilo as in ang local special rice 57 sagot sa 67 pesos kada kilo. Mientras tanto, naglagpari de mesa sa pagkarkulakan ng United States Department of Agriculture posibleng maguros ang total importation ng Pilipinas sa 3.9 million metric tons. Halis sa dating 4.1 million metric tons. Indikasyon sa laman na pinginauman ang magayon na aranihan sa ibungkan sinasapong darakang El Nino asin paguran sa nasyon. May tultulman na irrigation sa Central Zone asin produksyon kan paroy. Ini ang Kakabunin Network News. Sa sarap pang paretan niya tungkol sa lado nasyonal. Pigilino ka Department of Education na dahil na kaipuan magbakal pa ng mga kamiseta bilang alternatibong uniforme sa parahon ngunyan na kamatiling matinding init huli sa mga hulita hulita ang mga paratukdo si non-teaching personnel pwede man magsulot ng colored existing shirts daw anong kolor. Sigun kinepeda ng Secretary and Spokesperson Michael Pua sa ipinluwas na memo bilang sarong alternatibong uniforme pwede isulot ka mga teachers ang DepEd colored shirts na naigwasinda. Sigun ki o sigun ban ki DepEd Assistant Secretary Francis Bingas, ang DepEd shirts bakulibitado sa mga may koleksyon sa nasa national programs. Sabi pa kan opisyal, tinutugutan ba na mga ibinariwas na t-shirts sa barbebang DepEd events sa mga eskwelahan, districts, divisions, asin man
Region. Ini ang kakabuni Network News. Network News. Oras ko niyan. Eksakto alas 5, imedya ni pag-aaga. Babalik po ang mga barito sa Kakampi Network News. At yan, dyan lang ka mo. Kita po panagos na ang Tabayaran live on air sa 99.9 DWEB-FM Kamsur. Dyan po sa Ringkunada area. Ang Tabayaran man kita, dyan sa 99.3 sa KM Kakampi Partido. As in sa 91.9 BBS-FM. Live, dito po yan sa Naga City. Good morning ba sa mga panantabin niya mo sa FB Live. Good morning kay Gina. Nakaantabay dyan sa Tiran, Iran. Kumusta Gina sa Tiran, Iran? And sa satuyang regular na panantabay si Mr. Luis Rivera San Jose. Nakaantabay man dyan sa Manuaan kang Kabaligan, Kamarineso. Mabalik ang mga barayata sa Kakampi Network News. At yan! Ini ang Kakampi Network News. Network News. Subrekat na sa 1.7 milyon katao ang apektado kan mainit na parahon. Darakang El Niño Pinoy Regions 2, 3, Mimaropa 5, Region 6, 7, 9, 12 pati naman sa Cordillera Administrative Region. Sigun ki DSWD spokesperson as in Assistant Secretary for Legislative Affairs Irene Dumlao. Parago sa pagkantabay as in pagkabantay kang ahensya sa mga pamilyang apektado kan tagirit as in napagraman una pagtagamahan naman ng pundo tabang ang mga inikong ginakaipuan. Sigun ki Dumlao, nagdudula sila ng unyan ng family food packs as in financial assistance sa mga pamilyang apektado kang El Niño. Sigun saya, iguang lampas 58 milyon pesos na kantidad ng family food packs as in financial assistance ang ipigahatod na sa mga apektado lugar. Kabali sa mga parauma sa matinding na apiktaran, huli sa bakong magayunaanin na resulta kan mainit na paraon, siriman ang mga parasira na dengayo na kapaglayag nin huli sa grabing init. Itinutulod ni Congresswoman Marisa Magsino ang paghalatag din sa rong komprehensibong housing framework para man sa human settlements urug na sa mga panahon na piglalamasan ng kalabidad ang nasyon. Sa sinangat na House Bill Number 9973, tinabando ni Magsino ang pagkakaguning sa rong framework na maserbing gaya o patakaran sa pagtutugdok ni mga pusog na harong na mataw rin proteksyon sa kabuhayan, kamangan na manuaan na sinmatabang sa sayadang pagbangon. Paliwanag kang kongresista. Niduli sa geoclimate conditions sa rasyon, na maibitaran na parating may mawaran ng istaran oras na may nagkatabong bagyo o linog o iba pang kalabidad sa rasyon. Ang sinasabi ni Magsino, parati mga tios ang nabibiktima, hulitaan sa ilang mga istaran, gibo sa substandard, umaloy ang klase ni materyales. Sinusugo man, kang propuesto ang Department of Human Settlements in Urban Development, katabang ang iba pang ahensya kang gobyerno, asin mga komunidad sa pagbilog, kan sinambit ng housing framework. Inaprobara na kang Office of the Ombudsman ang filing kang graft charges laban sa ruwang dating opisyal kan Department of Agriculture sa subot anomalya sa 2018 contract para sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Integrated Marine Environment Monitoring System Project Phase 2. Sa sarong resolusyon ay naprobarang ni Ombudsman Samuel Martres, kakasuhan si da dating Day Undersecretary for Fisheries Eduardo Gunguna at si dating BIFAR National Director Demosthenes Escoto. Si Gunguna Asin Escoto sasagatan ng 2 counts ng pagbalga sa Section 3 kang Republic Act 3019, ang Anti-Graft in Corrupt Practices Act sarong counting violation sa Section 3 kang Republic Act 3019, asin sarong counting violation kang Section 3 kang Republic Act 3019. Sinusugo man nakasuhan sa Anti-Graft Court si Simon Tucker kan SRT Marine System Solution Limited. Sa Ibundalado, ibinasuroban kang Ombudsman ang mga reklamo laban kinating Day Assistant Secretary Hansel D. Dolo as in Richard Horde kang SRT uliban sa kakulangan ng mga ebidensya. Mientras tanto, ang pagkasangat ng mga kaso ipinigubindar ni Graft Investigation and Prosecution Officer 2 Cesar Terol II. Liwat na hinurot ni Senador Robin Padilla ang sayang pagkapudan sa Senado na imbisigaran ang indefinite suspension kang Sunshine Media Network International sa isinangat na Senate Resolution
1,000, sinabi ni Padilla, na chairperson kan Senate Committee on Public Information and Mass Media na mayumpasean ang suspension order laban sa SMNI. May parinaroy tinamandun ni Padilla na mayusubot basean ang pagsususpender kang National Telecommunication Commission sa SMNI kung sa sinabi niyang instrumental subot ang mga programa kan network sa pagtabang sa gobyerno dapit sa anti-terrorism campaign sa pagi kan pagmuklat sa publiko laban sa communist propaganda as in recruitment strategies. Mientras tanto, matandaan, pagkatapos ng 30 días na suspensyon kan Telecom na Disyembre taong 2023, liwat ang National Telecommunications Commission nag-cease and desist laban sa SMNI kang Enero taong 2024. Ipinahay ka National Security Council na ang pahayag kang Beijing dapit sa sinasabing gentleman's agreement sa West Philippine Sea nakaka-isturbo, nakakaribong asin may katuyan ng pagkakabaraga ka mga namanuang Pilipino. Para yung ipinahay kang China asin ni dating presidential spokesperson Harry Roque na ang sinasabing dahil pagtrayumbo ka Pilipinas na magsunod-subot sa kasunduan Daima kunusin ang anuman na pag-inahay sa nakasansad na BRP Sierra Madre ang nagpakusog sa tensyon sa West Philippine Sea. Parti kang South China Sea na nasa loob kang Exclusive Economic Zone as in Continental Shelf kang Pilipinas. In kasubot manabilog ang kasunduan, sinabi ni Anyo, muli Sekretary Eduardo Anyo, National Security Council, na may responsable. O ang isa iba na may responsable dapat magpaliwanag sa mga namunuan Pilipino na ang presenting administrasyon na dahil nakabugkos digdi o nakagapos. Ang payag na ni Anyo matapos sabihin kang Chinese Embassy sa Manila na pig-abandonar kang administrasyon Marcos ang bagong kasunduan sa Beijing dapit sa Ayungin Shoal. Erot kani, inakot ni dating Presidente Rodrigo Duterte na ang presidenting kasunduan ki Chinese President Xi Jinping magkagawang status quo sa WPS o mayong hiroon o babagohon sa estado ka mga pinag-aaragawan na teritoryo sa silambitang partikan kadagatan. Ini ang kakabuli Network News. Oras ko niya mga tugang alas 5.47. Balikan tayo na mga barita halik ko niya sa lawas. Vehicular accident na naman. Nangyari mga katugan sa Banuang Kampili, Camarines Sur, may duwang binawian nin buhay. Report na yung halik kay Junel Cuba. Junel! Karan ang duwang persona matapos na magkaiguan nin na vehicular accident sa Banuang Kampili, Camarines Sur, yung buhay sa digi, iyo ang nasarong motorsiklo as in man nasarong at dump truck. Nangyari ni bandang alas 15 nin da o alas 15 ng magumagawin na dyan sa Marika Highway Zone at Risa Cruising sa Lisbon, Pilip Cabarro de Sur kan nagtalikod na nalbalta na Sabado and motorsiklo and sinasabing inuyo and lunat and duwang persona mantang and dump truck yung nagmamaliyo ka na sarong Junatan na trying to do a new president is kan Barangay Panlindong Santo Domingo duman sa parte mismo ka na probinsya ka na Albay and dump truck may plate number na AMA 7978 and motorsiklo and pinagmamaliwan ka na sarong ngaran na Sigfredo 35 anyos president is kan Barangay Santo Domingo sa Calabanga Cabarro de Sur as in the iyan da sinasabing sarong operation manager kanda 32 motor vehicle inspection center dyan sa Kadlan sa Pilip Cabarro de Sur lunat kini anda sarong nagngalaran na pinagpistong si alias Ray nasa tamang edad kanda barangay pinubong Pilip Cabarro de Sur sarong man na utility crew kanda 32 motor vehicle inspection center kan Kadlan na Pilip Cabarro de Sur and duwang nakalunad sa motorsiklo pinagsasabing pasiringin ko ba na hindi sa laog ka na sirad ka na naga mantang anda truck anda naga sa travel mada pasiring sa parte mismo kanda panuan kanda minalabak ka Cabarro de Sur kanda pinagpudalan kani
and nasabi nga motorsiklo na waraan in control and motorsiklo as in na diri-diritso na nagarampa sa sarong King Brew Stool kung sa ina din nagtapo ning grabe nga serious ning tama and duwang nga lunat kani and nasabing driver as in manda lunat ka na motorsiklo tulos manda na pigya dara sa Bicol Medical Center tanganing tawanan ning atensyon na medical alagad si Dr. Ray Uriel Ibulo MD General Surgery kanda PNC pinagdeklarang dead on arrival alas 2:34 ninda taga aga anda baka rider kani mantang puan chauffeur kani mantang an back rider kani pinagdeklara man na gadaanda alas 2:36 ninda pagaga anda chauffeur kanda dump truck anda yaon ngunyan sa custody kanda PNP sa Banuan kanda Pilip Cabre de Sur at inasasangatan in kaso nga serious physical injuries sharing band at pagkakagadaan kanda nasampit na nga duwang persona at nasampit na nga suspect nakakulungo niya sa ipatura kan pulisya sa Banuan kan Pilip Cabre de Sur. Para sa Kakampi Network News, General Cuba, Kakampi mo. Mientras tanto, sa rupang report halos sa luwas, RHU Pasakao, mayo ding nairistrong residente na iguang helang na STD. Mike Gravito sa report. Ipinagpahayagan ni Dr. Ara de la Rosa Barcenas, ang rural health officer kan lokal na gobyerno kan Badoa di Pasakao, Cabarni Sur, na sagkoda sa ngunyana mantinido na mayo ni na residentes kan Badoa di Pasakao ang nai-report o nagkakaigwa kan pinagapod na sexually transmitted disease. Nisubuot, ninuli naman sa ginigibong panagos na information na drive asin man pagpapakusog kan kampanya kan lokal na gobyerno kan Baduan in Pasakao sa paagi kang Municipal Health Office katakod sa pag-iwas paglaban sa helang na STD. Ngayon natin sa Pasakao, active din po tayo sa paglaban ng HIV, no? Lalo na ngayon yung mga kabataan. Binibigyan po natin sila ng sexual education din, no? Katulong ang Department of Education. Kasi alam naman po talaga yung cornerstone ng pangontra, no? Kailangan nilang ma-educate, no? Bukod po doon, nagkoconduct din yung health office ng mga HIV testing po. So, libre po yan and wala pa rin naman po tayong kaso, no? So, ayun po. Good news po yun. And hopefully, parte kanaging mga pahayag ni RHU Dr. Ara de la Rosa Barcenas kaninian makaulay kan kakampi mo patrol dapit sa mga kaso kang sexually transmitted disease. Para sa Kakampi Network News, Mike Gravito, Kakampi mo. Ini ang Kakampi Network News. Network News. Alas 5:52 na ang oras ngunyan. Balik kita sa iba pang detalyes ka mga bareta sa lado nasyonal. Hinatunan ng tabang kang migrant workers officer o kang migrant workers office sa Abu Dhabi duman sa United Arab Emirates ang 800 na overseas Filipino workers na napigtaran kan may iwasan na pagbaaduman nasabit na mga Pilipino halis sa Al Tuba District, Al Ain. Nagabali sa mga remote areas na grabing napigtaran kan flash flood. Sinda, tinawa ni mga pagkakan as in relief packs kang migrant workers. Paragos man na tinutukan kang MWO, Dubai as in Abu Dhabi, ang sidang sitwasyon. Mientras tanto, sa iba pang bareta sa Radyo Nasyonal, ipinayag kang United States, States Department of Agriculture na bayong dakunang epekto ang El Nino phenomenon sa pag-aniling tubo sa rasyon. Sa sarong report, binago kang USDA Foreign Agricultural Service ang pagkarakula kani para sa produksyon kang raw sugar, pinalangkaw ini sa 50,000 metriko tonelada para sa presenting marketing year pagali sa pungkan September taong 2023 sundong Agosto taong 2024. Sa report kang USDA, nakaparaman na ang tubo, dengayo na apiktran, arong kang pigalauman, kabaliktran sa rayon na pagkarakula na 10% sa 15% ning pagbaba sa produksyon ninuli sa El Nino. Kinakarakuluan man ngunyan kang USDA, FAS, na ang mga produksyon kang asukar sa Pilipinas abuton sa 1.85 million
metric tons mas halangkaw sa nasambit ng projection na 1.80 million metric tons. Kung makamtan ang revised forecast, ini may medyo paglangkaw kaysa sa 1.799 million metric tonelada na na-produce kan 2022 sa 2023 crop year. Ngunyan na Marso, pag-report kan Sugar Regulatory Administration na ang raw production kang asukar nasa 1.7 million metric tons asin may average na weekly production na lampas sa 50,000 metric tonelada. Aragad sinabi kang USDA na igwa mangiraray iba pang mga kaulangan na dapat ikonsiderar arog kang paglilipat sa ethanol production asin na milling schedule. Nakaparaman man sa report na ang mga pasilidad na nagpunang amay sa pagmulino ning asukar matapos man ning amay oras sa baba na ang supply kan tubo. Pigilaw man matapos ang pag ang milling season sa nagkapareng lugar sa ikaduwang semana kang bulan na Mayo. Mientras tanto, inanok man ni Presidente Ferdinand Bumbo Marcos Jr. ang mga Pilipino na paragos na isabuhay ang Filipino hospitality bilang parte subotkan sa indang kontribusyon para sa sarong bagong Pilipinas. Sa sempre na kahuring vlog de Piniluwas Kasugma, nasabit kang Presidente, nakadupa man, ugali na kang mga Pilipino, ang pagkakagawa ni Magayon na paikiiba sa ibang tao asin sa indang mga bisita. Sigun sa Presidente, bistado mga Pilipino sa interong kinabahan huli sa saindang hospitality kung sain, hindi man subot asaro sa mga tourism brand na maipagmamalaki kang Pilipinas. Mientras tanto, ibig istoryaman ka na Presidente kang Pilipinas kung paano man inako kang Palacio Malacanang ang nagbisitang foreign leader sa nasyon asin kung paano hinahapot ka mga ini kung taano siring karahay ang ugali ka mga Pilipino. Sa iba pa mga bareta niya tungkol niyan, ipinahayag ang Bureau of Immigration na may magkakarigong dokumento. Ang mga Chinese students na naka-enroll sa St. Paul University, Philippines sa Tugigaraw City, Cagayan. Sigun sa immigration, may kabinugan 1,516 Chinese nationals ang natawan ng student visas sa Cagayan para sa 2023 na anas pig-indursar kan SPUP. Napagraman sa SPUP, nasa presente na sa 486 Chinese na estudyante sana ang naka-enroll sa SPUP. Ulitaan iba, naghaharap pa sa masunod na enrollment period, sabi kang universidad. Dagdag pa rin ang SPUP, ang mga Chinese alumni, parating nagtutukdo sa mga SPUP partner schools sa nasyon pagkatapos ng graduation. Matandaan, si Cagayan 3rd District Congressman Joseph Jojo Lara nagtutulod ng sarong house inquiry na garunggayo ni Hulima sa pagdakol ka mga Chinese student sa saida probinsya. Sigun saya, ang presensya ka mga estudyanteng incheck pwede magbuktag sa seguridad ka nasyon sa peligro sa tao kan China asya sa isyo kan paghinako kanis sa West Philippine Sea. Ipinahayag man kang concern private na higher education institution sa Cagayan na ang pagpapalista ka mga estudyanteng dayuhan sarong patunay na promesa kang probinsya sa pagkakaiba-iba, pagkakasaro, asin pagrespeto sa diretsong pantao. Pignigan naman kang Chinese Embassy sa Pilipinas sa mga malisyosong akusasyon. Sigun sa Commission on High Education, mayo ining naresibing reklamo ning pagbalga laban sa SPUP. Alagad ing kaso may isirangat, sinabi kang Ched, ipapasa ini sa Interagency Committee para sa magkakaligong aksyon. Network News. Sa mga ultimong bareta niya tungkol sa Senado Nasyonal, bako nang pipitsugon o pipitsugin ang Pilipinas matapos magabutlak ang Biyernes ang BrahMo Supersonic Cross Missile gikan India. Ibinida mismo kan mga news outlet sa India ang pig-deliver na missile partigang $375 million deal na pigpirmahan kang Pilipinas as in India kan 2022 bago matapos ang administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Ang BrahMo Aerospace Private Limited, sarong joint venture company sa pagkultaran kang Defense Research and Development Organization kang India, as in nagpirma sa kontrata
sa Pilipinas kang Enero 28 taong 2022 para sa pag-supply ng shore-based anti-ship missile system. May partisipasyon man ang Russia sa development kan missile. Ipighatod na ang missile luna ng eroplano kang Indian Air Force kang Birnes ini ang primerong batch sa tulong pig-order kang Pilipinas sa India. Ang pag-abot kang missile posibleng magpainit man sa tensyon kang Pilipinas asin China sa West Philippine Sea. Hinali na kang Partido Demokratiko Pilipino na pinapabayon ni dati Presidente Rodrigo Duterte ang tataramon na laman sa sayang pangaran. Ginibo ini sa National Council Meeting asin anibersaryo kang partido na ginibo sa Cebu City kalag talikod na Birnes. Ang pagtanggal sa laban ang saro sa mga pig-aminderan sa party constitution na pigmukna ni Dipuntong Binigno Noynoy Aquino Jr. kan 1978. Apora sa pagtanggal sa tataramon na laban, pig-anunsyarman hinda ang nagkaperang pig-indrosal na kandidato sa 2025 elections. Iyan sinda senatorial o sinda senador Ronald Batut de Rosa Bunggo asin Francis Tolentino Siriban ang aktor na si Philip Salvador. Mientras tanto, sarong 8 anyos na aking lalaki ang natusta kan magbungkaras ang kasuro sa residential area sa Barangay Luok, 1st Malolos City, Bulacan, karakterikon na pagkabanggi. Binisto ang akin na si Harris Buena o Buesa na sinasabing na trap sa laog ka na susunong istara ninda. Nasa lampas arom na harungman ang tinumtum ni na Kalayo sa sarong compound sa Purok 5, Barangay Luok, 1st, na sublakat sa primerong alarma. Sa report na kang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, alas 11 ng pagkabanggi nagbungkara sa nasa bitang kasuro. Sigun man sa Malolos sa Bureau of Fire Protection, barikas na nagkuryat ang Kalayo hulit gibo sa mga light materials at mga harong na tinumtum kang Kalayo. Turus man na sigbo ang Kalayo sa tabang ka mga bumbero na nagresponde sa sinambit ng fire incident. Oras niya tungkol niya mga tugang, 1 minuto na makalampas ang oras na alas 6 ng pagka-morning. At yan po sa ikaduwang parte ka mga bareta sa Kakampi Network News sa tuyang pagkabalik at tabayanan po ang mga report. Mga bareta ang ihatod ka sa tuyang mga Kakamping Radio, edot hali dyan sa Ringo Dara sa paikan DWEBFM Kamsur. Mga bareta man ihatod ka KM Kakampi 99.3 naman sa partido. Asin mga bareta ang telepon ka 91.9 BBS FM sa Naga City. Digdi lang yan sa mga barating mga baretang amay na sa inupong na antabayan ng Sarabay. Ngunyang pong aldaw na Lunes, April 22, 2024. Mabalik kami at yan! Ini ang Kakampi Network News. Network News. Network News. Oras na ngunyan. 10 minutos na po magkalampas ang oras na alas 6 ni mag-aaga. Balik kita sa mga bareta ngunyan. Mga baretang halis sa ka mga Kakamping Radyo, inutin niya ito mga bareta dyan sa Ringgunada. Mga update ka mga bareta dyan sa Ringgunada. Kawali po dyan ang update sa makalamay update kita sa mga pagriba sa nasusulong porsyon kan Mount Asog. Nasa linyo ko niyan, DWEBFM Kamsur, si Benny Desena. Benny! DWEBFM Radyo Ringgunada, Kakampibo Network News. Mabalos yun ha, sa detalyos kan mga bareta, halidig sa DWB Kamusur, ang radyong kaibigan mo na Kakampibo pa, labi-labing kaugmahan, anamatian kan mga membros, Kanboy Organization of Women Incorporated, matapos sa Marasibi, at mga livelihood, kisgikan kay Congressman Miguel Mix Villaferte, kanakalin sa simana, nagiribo sa Buhi Millennium Center. Ang nasabi ng livelihood, as in income generating projects, iyon man ang ipinangako ni Congressman Mix Villaferte Durante, kan inimaging bisita sa saro sa mga aktibidades, kan Women's Month Celebration, sa nasabi ng banwan, kung sa in, inina-aprobara na, as in ipinag-award na sa tabang ni Mayor Ray Lacoste. 27 barangay ang nakarasibin ng monoblock tables asin man mga tukawan. Mantang 8 barangay ang nakarasibin ng video game machines asin tulong barangay ang nakarasibin ng rice retailing packages. Ang nasabi ng packages gagamito na bilang parkilahan na posibleng maging dalan para magkaigunin ingreso ganansya ang kada barangay chapter kan Buhi Organizations of Women na dakulang tabang para masasayan ng grupo. Ang gabos ng members man kan Buhi Organization of Women Incorporated nakarasibin ng 5 kilong
Bagas, haliman sa kongresista. DWEBFM, Radyo Lingkunada, Kakampi Mo, Network News. Yan, restanto June sa pinaka-latest development sa nasusulumpar ng Mount Asog, Daipa sa Gudunyan. Napupundon sinasabi ng wildfire na kung sain na nag-deploy na ang incident management team kan Iriga Asin Buhi para man mag-establish ng inabod na fire line na na kung sain ang command post, yaon niyan sa may partikan San Judas, San Ramon, ang agi sa may Santiago Church, ang management group pinapanginutan mismo kan provincial local government unit ni Governor Luigi Villafuerte, na ang local na gobyerno kan siyudad din Iriga sa liderato ni Mayor Ex Cuba Arriba Oliva, asin man na ang local government unit kan buwi sa liderato ni Mayor Rey Lacoste. Kasubagong amin na pagkaga ang grupo ni Mayor Rex Oliva at sinibapan mga pagriba ang nagtiripon-tipon sa nasabi ng lugar na kung sain sinda nakatalaan na magsakat sa nasabi ng Mount Asog, asin apat na oras na gayo ang lalakaon para sa na matawan ng solusyon ang nagpapadagos na wildfire sa Mount Asog. Magigalumduman na kasunod ma alas 9.35 ng pagkaga nagbungkars ang nasabi ng insidente ng kasulat sa Mount Asog alagad. Sagod kasunod ma asin ngunyan mayamang ipinagrepon na casualty, mayamang sinasabing mga evacuees ang incident management team asin emergency operations center ang pinag-activate na kan lokal na gobyerno kan siyudad ni Iriga Buhi asin man kan kapatulya provincial asin ini ipinasirar nga ni sa Sarong Unified Command. Kasunod ma nagkaigwaman ng emergency meeting na pinagkundusir kay Banan ng Bureau of Fire Protection kan siyudad ni Iriga, Bureau of Fire Protection kan Banawa na Buhi, lokal na gobyerno kan Banawa na Buhi, City Disaster Risk Reduction Management Office kan Iriga, kay Banan, si City Administrator, Attorney Marlica Ramon Wafirina II, asin man ang mga opisyales, kan mga apektadong barangay, Argon Barangay Santiago, Santa Elena, Santo Domingo, San Juan, asin San Nicolas, sa siyudad din Iriga, asin man sa Banuaan na Buhi, na kung sain apektado man ang San Ramon, Kabatuan, asin De La Fe. Alagad, kasun mga alas kado magkaapon, panagos pang pinag-activate ang nasabi ng Unified Command kan mga manlain-lain na mga lokal na gobyerno. Kaya man, kasun ma, nagpalawas na ni memorandum si Mayor Rex Cuba Arriba Oliva na kansilado ang gabos na outdoor as in adventure activities sa Mount Iriga o ang inapod na Mount Asog. Kaya iningo niyan ang tinututukan kan Kapitolyo Provincial LGU Iriga as in man LGU Buhi. DWEBFM, Radyo Lingkunada, Kakampi Mo, Network News. Yan, David Jun, mga bareta, halidig sa DWB Kamsur. Ini ang salit sana si Benny Desena. Good morning. Thank you, Benny, kung mag-update halidiyan sa Lingkunada area. Kakampi, Network News, Network News. 15 magalampas ang oras na sa 6 ni Magaga. Isunod dito mga bareta, haliduban sa partido sa paikan KM Kakampi Partido. Nasa linya ko dyan si Rene Aureliosa. Partido! KM Partido Kakampi Mo, Network News. Mabalos sa kamping June o yung mga bareta kikanigdi sa KM Kakampi Partido. Nadugangan pa rin doang Banuano Municipio asin by the setting barangay sa Bicol Region. Naideklarar na drug cleared kan Bicol Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program kanagtarikod na aldaw. Ini ang naging resulta kang ginibong deliberasyon kan committee na pinapanginutan kan Philippine Drug Enforcement Agency Bicol, Kaibanan ang PNP, DILG, sin DOH sa Sanggunian Panalawigan Session Hall kan na probinsya kan Kamarinesur. Sigun sa PDEA Bicol na iawas na sa influensya kan illegal na droga ang banwaan kan sangay, Kamarinesur digdi sa partido area asin na San Lorenzo Ruiz duman sa probinsya ka na Camarines Norte. Pare yung status man ana itaw sa 27 na barangay gikan sa mga probinsya ka Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sur Sugon, Katanduan sa Sin Masbate. Mantang 133 na barangay man ang namantener ang drug cleared status. Pinagasiguro man ni PDEA Bicol Regional Director Edgar T. Hubay na magpapadagos sa sendan mga inisiyatibo para man mapugulan ang proliferasyon o pagwarak asin na influenza illegal na droga sa Bicol Region. Mientras tanto, kasunod man kan pagkakadikurang drug cleared municipality kan Banuanan sa ngay Kamarinesur digdi sa partido area. Apat ng banuan ang drug cleared municipalities na kunsain. Inipinagadikra ka nagkainot ng mga aldaw sa Paikang Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program
sa Panginoot ka na Regional Office 5 kay Banan. O pwede Regional Office 5 kay Banan ng mga banuan ka na gawa karamongan. Presentasyon, asin presentasyon, Kamarinesur. KM Partido, Kakampi Mo, Network News. Nandastando sa iba pa na barata, barangay visitation at sina food distribution kang gobyerno provincial, ginibo sa banuan ka na San Jose, Kamarinesur. Detalyas kan barata, Nilo Oriana. May kabilugan na 2,718 yung polisyoto na naman ng mga household ang nabiyaan kang ginibong barangay visitation at sinman food distribution kang gobyerno provincial kang Kamarinesur sa liderato ni Governor Luigi Villafuerte asin sa tabang man kang opisina ni Congressman Elroy Villafuerte sa nagkakapit ng mga barangay sa Banuanin sa Nusay Kamarinesur kanakaaging aldaw. Susog sa informasyon na pagpaabot sa Kakampi Muñoz ang sinambit ng visitation ginibo sa mga barangay kang solidad na may 364 household, San Vicente 60 household at Sindil Carmen na may 579 household sa primerong venue. Isinunurban ang barangay kang Kinalansa na may 665 household asin barangay Minuro na may 247 household. Kasunod ba ang barangay San Antonio na may 469 household asin man San Juan na Iguaman 729 household. Mantang ang ultimong mga barangay man, iuman ang barangay kang Buklod na may 353 na household asin barangay Bahay na may 125 household. Kaiba sa sinambit ng pagbibisita ang mga leaders kan Team One Kamsul San Jose, particularmente ang mga incumbent municipal officials sa Panginoot ni Vice Mayor Rabiong Panuelos asin mga pag-iriba sa konseho, mga punong barangay asin man si dating Bukal, may Pakamara. Mientras tanto, intiro man ay kinaugma kan mga residentes kan sinambit ng mga barangay, urug na kan mga kahuwi na digdi, huyan huliman kan nakaribas sa sinambit ng pagbibisita ang bagong amigo kang partido na si Marco Gumabaw. Mientras tanto, katakot pa man kan sinabit ng pagbibisita, labi-labi man ang ipigpaabot na pasalamat kay mga residentes digdi, particularmente kay Governor Luigi Villafuerte asin ng Congressman Erick Villafuerte, huli man kay mga biyayang padagos-dagos na ipigdadara asin man ipigdatao sa mga residentes sa digdi sa Banuan in San Jose Kamarinesur asin iba pa ang mga banuan sa Laogkan Partido area. Dagdag na marat sa lado lokal para sa Kakampi Network News, ako man si Nilo Oriana Marinaga. KM Partido, Kakampi Mo, Network News. Limang kalalakihan o limang lalaki arestado ka na tigaw na PNP ninulis sa paglapas sa Presidential Decree 1602 ang Cockfighting Law of the Philippines. Dads Prado sa detalyas kan Barata. Arestado ang limang mga lalaki sa ginibong anti-illegal dumping operation kan mga operatiba kan Tigawan Municipal Police Station sa larong kan pamamayo ni Police Major Aglin Alumit at Chief of Police ninhuli sa paglapas kan Presidential Decree 1602 o mas an illegal kapele o kaya ginibong patupada bandang alas sa 2:40 hapon kanakalis na Abril 20, 2024 sa Suna 1, Barangay Mabalod-Balod, Tigawan, Kamarinesur. Inikatakod kan padagos na pagsuporta sa mga programa kan na Philippine National Police sa kampanya kontra sa illegal na gibo. Ang mga inarestar na mga suspektado ang pigbisto na sarong 42 anyos, may agom, asin residentikan New Moriones Ocampo, Kamarinesur. Pangadawa, 26 anyos, may agom, asin residentikan Suna 2, Barangay Mabalod-Balod, Tigawan, Kamarinesur. Pangtulo, 61 anyos, may kasaruan, asin residentikan Suna 3, Barangay Gaaw. Tigawon, Kamarinesur, pag-apat, 45 anyos. Soltero, asin residentikan Suna 7, Barangay Mabalod-Balod, Tigawon, Kamarinesur. Asin ang panglima, sarong 39 anyos. Soltero, asin na residentikan New Moriones, Ocampo, Kamarinesur. Ang mga inaristar na mga suspisado na sa kustudiyan mo niyang kanhipaturakan Tigawon Municipal Police Station para sa ngatanin magkakarigong kaso. Dagdag na balita sa lado lokal para sa Kakampi Network News, Dadsa Prado, Kakampi Mo. KM Partido, Kakampi Mo, Network News. Sa ultimong barata na igin sentro ngunyani na pagtuyaw kan mga lokal na turista sin mismo mga residentes, kana banwa na si Ruma Kamara ni Social Caldesa Karina Pulinga nagikan pa sana sa 5 bulan na pagkakasuspender. Pinuli sa kaso administratibo na pinagasangat sa sangguniang palawigan kan Kamara ni Sol kontra sa saiya. Ini matapos na pakandaduan liwat ang bistado ng Amores sa Beach Resort na paglurugaring kan lokal na gobyerno kan sinambit ng banwa na parte kan economic enterprise kan lokal na gobyerno nagdadaranin ingreso sa lokal na
o kaya nagdadaranin na ingreso sa kabanka lokal na gobyerno. Susog sa sumbong na kaabot sa KM Kakampi Partido. Ngunya na labilabing o labilabi ang init ka na panahon na pinagaruruso ang mga beach resort sa Banuan ka na sirumakan mga lokal na turista. Asin dakulang tabang man kung bukas ang Amores Beach Resort unog na sa mga lokal na residentes kana sinambit ng Banuan mantang hababa ang admission fee asin bayad sa mga cottages kung ikukumpara sa mga pribadong beach resort na kataraning kana beach resort na naunang bita na pag-arurugaring ka lokal na gobyerno. May girumduman na ka na mag-asumer si Vice Alcalde Sandy Undis bilang acting mayor kan si Ruma. Asin matapos na masuspender si Puling Galiwat na binakusan ng Amores sa Beach Resort. Susog pa sa mga tuyaw ka na maresidente sa si Ruma. Ang naging lakdang na ni Alcalde Puling kapag papailing sana na mayo sa prioridad ka na lokal na ikutibo na may tulod ang programa pang turismo duman sa Banuan kan si Ruma Kamarinesur. KM Partido Kakampi Mo Network News. Yan tabi kakamping June ang katripunan ka na mga barata. Gikadigdi sa KM Kakampi Partido ang sendong para barata Rene Aurelio sa Mabalos. Good morning. Kakampi Network News. Kakampi Network News. Oras ko siya matugang alas 6.23 ni Magaga. Isunod na mga barata na halis sa BBS FM 91.9 sa Raga City kay Baladuban si Junel Cuba. BBS. BBS. Basta Barreta. Sigurado. Salamat tabi kakamping June. Uy man ang mga barata gikan digdi sa 91.9 BBS FM Naga. Nakatala na isa irarom sa proseso ganda pinagapod na euthanasia and aabuton sa 30 mga ayamba o ido na yaon nyo niya nakakulong sa nursery kan Naga City Veterinary Office dyan sa parte mismo kanda barangay kanda Pakula, Naga City. Kung dahil man subot ini kukunon kan mga may sadiri o tutubutsun kung may manin maampuna sa mga ini sa laugmada nin tulong aldaw o limang aldaw matapos na ang mga ini magkadarakup kanda mga paradakup na giganda sa parte mismo kanda City Veterinary Office. Anda bilang na ini kanda mga ido gagaradanon kanda mga personay kanda City Veterinary Office sa paagiman kanda pinagapod na painless killing na iyo ang regular na sistema kanda paggagadana sa mga ido na ginigibo kanda City Veterinary Office digdi sa Laog Kanaga. Pagkatapos subot nagaradanon ang mga yan kunda da isubot tatabusunda asin na mayong maampunda inidagos naman da na itatalbong sa lugar kung sa ina yao na bumugtak and daga o and kulungan kanda nasambit ng opisina tinawan doon pa man da nakadaklan na sa mga ido na nagkadarakop ka na mga personay kanda City Veterinary Office sa laog ka na siyudad Kinaga iyo ang ginibulindang catching sa mga ido para man da sa mga barangay sa laog kan siyudad Kinaga kan nakalis na mga simana. Sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, sa iba pang detalyes kan mga barata sa lado lokal, pagtalubo kan na next generation farmers, iyo ang pinagtatawanin na doon o proseso kan na mulching o soil moisture conservation na padagos na pinag-aadalan ka na next generation na ka na mga parauma durante kan sa indang ginibong Young Farmers Field School sa Pharma Demo Site ka na barangay kan panikwasong digdi sa laog ka na siyudad Kanaga ana Farmers Field School saro sa mga inisyatibo kanda gobyerno national asin man kan Department of Agriculture tanganing mapakaray anda pagabuhay kan mga saradita na mga parauma iyan katakod manigdi anda pag promotera kanda pag-uuma sa mga jóvenes katuyuhan ka na sambit na nga lakdang iyo natawan ni na mas pang mahiwas na pagkasabot
ana mga jóvenes pag-abot sa farming system. Pigi ing kaminarngunyan kan gobyerno asin kan Department of Agriculture ang mga jóvenes na maging saru sa parte kan na kurso na dapat kununinda iyo and parte kan na farming system o kurso sa parte kan agrikultura tanganing mas pang mapatalubo ang sektor kan agrikultura sa rehiyon da Bicol asin man probinsya nin Camarines del Sur. Sa iba pa nga detalyes kan sa tuya pa nga mga barata sa Ladua lokal, para chindanin sira sa merkado publiko daing gayo apektado kan init kan panahon. Boyet Padera sa detalye. Apektado kan init kan panahon ang mga sirang itigtitid sa Laga City People's Mall. Alagad daing gayo apektado ang mga sis vendors sinambit ng merkado publiko sigun sa mga partinda. Madali subot maglumoy ang sira o bagaman sa Reddit ang mga ini. Kung kaya sinda nagpapaliwanag sa mga parabakal ang mga sira, salbado pa man ang kakanon at sinlabas pa man ang mga ini. Sinabi pa na dakol pa man ang parabakal ng sira, huli sa ini, barato at sindakol ang supply. Ngunyan maski mainit ang panahon, ang mga sira, pigri siguro nindang nakababad sa dakol na yelo. Huli sa kaipuan na ini, maubos sa maghapon, huli sa haros duwang alaw lang itatagal ka ini. Kung kaya limitado lang ang kinukuha nindang supply ng sira para dahi malugi. Para sa BBS News, Boyet Palere. BBS, Basta Barreta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga barreta, number 5 most wanted person duman sa siyudad kan Iriga, arestado kan mga pulis o kaisminda sa detalye. Dahil nagkatrayupuan pagkatago-tago kan sarong city most wanted person sa siyudad kan Iriga, inamatapos na arestaron ng mga bandang alas na 8:30 pagkaga sa pinagtataguan kay ni sa sunauno kan barangay Diamante Street na ang barangay San Isidro, Iriga City. Ang kistracker kan Iriga City PNP pinag-arrestar ang suspect na si Stephen Chan, 21 anyo sarong estudyante, residente kan sunauno barangay San Isidro, Iriga City. Ana sa bitan ng suspect ang iguanin mandambiyanto na resto sa pagbalgar kan Article 266 asin na Republic Act 8353 na consent ini an iguanin rekomendadong piyansang kantidad o ana sa bitan ng suspect ang sinasabing pinagapaluwasan ni Madam Bianto de Resto kan RTC dyan sa siyudad kan Iriga na kung sa'yo na anasambitan ng suspect nakakulong. Biantras Santo mo, mayo naman ni nahiling pang kaso ang suspect sa paagi kan i-warrant na kung sa'yo ini yao na sa kusuriya kan PNP sa siyudad kan Iriga. Para sa Kakampi Network News, Karismenda, Basta Barreta, sigurado. BBS, Basta Barreta, sigurado. Sa iba pa nga detalyes kan mga barata, hagad na libreng wifi para sa Tinambak Central School Wanda asin nagkapira nga party kan banwaan na utob na. Daryl Banya sa detalye. Manas sa likod na simana, na utob na ang haloy na nindang kamautan atod kan Kapitulyo Provincial kan Camarines Sur nagkaigwanin wifi installation sa eskwelahan asin ibabang party kan Tinambak Camarines Sur. Ligon ki Engineer Ruben Lloyd Endoso, ang project engineer, nakakabit na sita. Ni nasa 140 sites, kabali na ang Tinambak Central School 1, ang sinagpapadagos pa sa presente at pag-install kan libreng wifi sa lugar. Ang grupo ni Endoso nakadeploy sa sinabit ng banwaan, libre na ang wifi sa lambang classroom na pwedeng magamit sa laog din tulong oras para sa mga estudyante, asin 8 oras sa mga maestra. Sigon sa mga paratukdo, nakulang tabang ini, ninulit sa magkakaigwana ang mga kaakian, nin pagkakataon na makagamit din internet. Sinabi pa sa, napakukman, daakayang gabus na 1,500 na mga estudyante na igwang access sa internet. At akot kayo nila, bilabi ang pasalamat ka ng maestra sa Tinambak Central School 1 sa gobyerno probinsyal sa pamamayon ni Governor Luigi Villafuerte. Piglalauman na isusunod naman ang wifi installation sa iba pang eskulahan digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Para sa Kakampi Network News, Daryl Banyas, Basta Barreta, sigurado. BBS, Basta Barreta, sigurado.
Sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado lokal, siyam na makinarya asin ikipay pang umaanda na itao kan Department of Agrarian Reform Kamari de Sur 2 sa limang Agrarian Reform Beneficiaries Organization o ARBUS na nagkakantidad 930,000 pesos. Sigun Paman Kidar Kamari de Sur 2 Senior Agrarian Reform Program Officer Monica Camacho, makakatabang asina makakadagdag nin income ana ARBU sa mga makinarya asin ikipaing piglala o maninda na 5% ang ipinaglangkaw kan produksyon sa pag-umani nuli man kan nasambit na mga kagamitan. Dagdag pa man ni Camacho na kuna ipaparinta na mga makina asin ikipay makakakuanin 500 sagun na o 400 sagun ng 500 pesos na dagdag na kita sa hand tractor asin na 20 to 25 pesos kada sako kada corn shiller. Ana nagkapera nga mga naitaong kagamitan kandara sa primerong quarter kan taon iyo ang hand tractor roti o rototillers, rice threshers asin corn shelters. Ang pagtatarabangan kan gobyerno provincial kan Kamari de Sur sa paagiman ni Gobernador Luigi Villafuerte kan Kamari de Sur asin man kan dara ana natawanin atensyon ang mga agrangay kan mga parauma na magkaigwanin mga bagong ikipay sa pag-uuma. Yan tabi kakamping June na ang mga bareta gikan sa broadcast center kan 91.9 BBS FM Naga. Para sa Kakampi Mo Network News, Jonel Cuba, Basta Barreta, sigurado. PBS, Basta Barreta, sigurado. Kakampi Network News. Kakampi Network News. Salamat BBS-FM sa sinong mga barreta. Oras ko niya matugang alasays 33 na po ni Magaga. At yan, mabalik turos kami para sa mga ultimong bareta sa Kakampi Network News. Ini ang Kakampi Network News. Network News. Our Children's Youth Choir, Enot na Manangana, kalitrigod na 2012. Sinarang magkantukang conductor na si Virgilio Biones, pero ngunyan na nasungkit ang grand champion na kansinambit ng choir sa Ararum kan bagitong conductor na si Emmanuel Badong Ramos na konsiderado ng pinaka-hobby na chorister asin sa edad na 10 anyos nakapasiring na sa Estados Unidos patinaman sa Mexico. Ninulikan eh, pinasalamatan ang nakulang suporta ninda Governor Luigi Villafuerte pati naman ni Mayor Jeff Bisenyo kada Bao Cabarinsur para man sa liwat na pagpasiring duman sa Espanya para sa International Children and Youth Choir Festival sa Hanover sa maabot pala Bayo Otso sa God 13. Sa iba pang detalyes ka mga bareta, binibisto ni Congressman L. B. Forte mga ginibo ni Presidente Ferdinand Bumbo Marcos Jr. kaya nakalaog ini sa listahan ka mga most influential people kan Time Magazine. Ibinahay kang kongresista kan 2nd District kang Cabarinsur na sa iyang haros sa 2 taon na pwesto nagibo ni Marcos na ipahiling sa kinaban ang mga bagay na nakaapiktar bakulang sa Pilipinas kundi baging sa nagkaperanasyon. Na kuasubot ni Marcos ang suporta kan International Community tangani mamantinil ang katurinungan asin tranquilidad sa Indo-Pacific region sa tao kang ginigibong pambubuli kan China. Ang sinasabi ni Congressman L.B. Duterte ang katapos pasalang trilateral meeting ni Marcos kay baran sina US President Joe Biden asin Japanese Prime Minister Fumio Kishida na pigilauman man mapakusog lalo sa kakayahan kang Pilipinas na depensa ang saliri kani sabi pa kang kongresista. Sigun pa kay Congressman L.B. nagandakul naman subot ang mga nasyon na maot na magbali sa Pilipinas sa pagkugunusin ni mga military drill asin ang pinakauri iyo ang New Zealand sa pagi ni Prime Minister Christopher Luxon na nagbisita sa Pilipinas. Puna
Mabuntog sa epekto kang COVID-19 pandemic, nag-angat man ang ekonomiya kang Pilipinas sa larong kampanya ni Rubia de Marcos asin ang nasyon sa ranong niya na nasyon sa Asia na igwang pinakamarikas na pag-asenso. Sa sayang mga biyahe sa iba nasyon, sinabi pa ni Congressman L. Rubia de Ferte na day malilingawan ni Marcos na itulod ang climate justice para matabangan ang mga namanwaan sa Pilipinas na arog ang iba nasyon na apektado man kang global warming. Ang industrialisasyon ka mga mayaman na nasyon asaro sa itinututong rason sa pag-init kang kinaaban, sabi pa ni Congressman L. Rey. Mientras tanto, paragos man na binabantayan ko niyan kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PIVOC sa ang Taal Volcano na mantinilo na sa iraram ka alert level 1. Yan pagkatapos mag-aigwa ng pagbuga ng steam drive-in o pre-atric explosion. O sa ibang detalyes ka mga baretan niya tungkol niya mga tugang, bareta pa manggarari sa lado lokal. Paragos ko niya na binabantayan kang Edmero Camsur at simang kang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang nangyayaring grass fire sa Mount Asog dyan sa Sunod Gan Iriga at simang party kang Buwi Kabarilusur. Sa pinakauring report na mayo pang may man na i-report na casualty o aruman na evacuees na puning apektado ka na sinambit ng may iwasan na kasuro. Paragos ang paghihiwa kang lokal na gobyerno ka na probinsya, asin kan Iriga, pati lamang kang Buwi, Kabarinusur, tanganing Masigbura, asin ay na magparalako pa na sambit ng kasuro sa Mount Asog. Kasugma, nag-establisir na ning Incident Command Post and PDRRMC dyan sa Barangay Santiago. Unsay na apektado na mga barangay kan nangyayaring kasulo, lima sa Iriga City, nakabali ang Santiago, Santa Elena, Santo Domingo, San Nicolas, San Juan, asin sa Banuang Kambuy, ang Barangay San Ramon. Ngunyan pagkaka, pigilaw man maturukad ang mga responder, tanganing hilingon ang sitwasyon kung paano makakontrol ang nasambit ng kasulo dyan sa Mount Asog. Barita na sa Ruas kang Pilipinas, ganyan. Irido ang 15 persona matapos ang tram accident sa sikat na Universal Studios Hollywood sa Los Angeles. Sigun sa Los Angeles County Fire Department, nag-respond isinda sa apod na hali sa inda asin nahiling ang mga iridong biktima. Dinatulo sa ospital ang mga nagka-iridong biktima na nagsaponin manibaybang lugad sa ilang lawas. Paragos man ay inibisigran ka mga autoridad na nasambit ng aksidente. Sa baretang sports, nagdominar ang San Miguel sa Northport sa score na 120-100 para sunggiton ang Erota Quarterfinals berth ka Season 48 PBA Philippine Cup duman sa Pilsport Arena sa Pasig City. Itinagay kan Bermen ang ikapitong sunod na kapangyarihan palaog sa quarterfinals at sinibinagsak ang Batang Pier sa ikapat na dukot na kalibarasan para sa karta ng 4-5. Sunod na target kan tropa ni Coach George Gallien ang top 2 spot na mataw sa inda ning twice the bet bonus sa last 8. Mga tugang ngayon po mga baretang sa Luna Antabayaran sa Kakampi Network News ngunyong pong aldaw na Lunes, Abril 22, taon 2024, mga baretang sa Luna Antabayaran live sa mga kakamping radyo sa Ringgunada sa Baykan 99.9 DWEBFM Kamsur, Antabayaran makita sa 99.3 KM Kakampi dyan po sa Partido Area, sa Masaraga City, sa pagkiban kang signal kang 91.9 BBS-FM, asin sa satuyang live streaming via FB Live. Bago kita magparam, sa aga po, temporary muna kitang damay day mga kaibaran sa Network News. Kung sa agang 23, 24, sagot po sa 25, mawali kita sa Lunes, sa Biyernes 26, huli kang importante niya itong karakawan duman sa Metro Manila. Kung may confirmation na, baka makaibaran niya ito sa Network News, temporary si Pading Rene Orellosa kan KM Kakampi Partido. Sa pag-aaral ni Ken Palma sa Lado Teknikal, halis sa studio kan Kakampi Kamsur sa Raga City. Ako si Jun Bernas Mabalos. Good morning! Kakampi Network News. Network News. PBS. PBS. PBS.